Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hov, hej. Issittormiuaqqallu aallartippoq. Sumik takusinnaavarsi kisimiippunga maani kisianni Maaliuna aggerniartoq. Naluara suna nassarniarnera kisianni aamma nassarniarluni paasinngikkigaanni sunaanersoq. Tassa Kajulu arlaannik piareersaasimagami. Kisianni uangaana una sungiusarujoraluariga nakkartinnaveersaarlugu. Taava immaqa uuminnga imatut. Uu, uu, uu. Taamatut ajornannginneruvoq. Hej. Hej. Aana Maali. Sunami taava nassarsimagaa pissangaqaanga. Sunamita. Aana. Hej. Hej. Tada! Wow. Ja. Muffins. Taqqama silanuan. Takanna. Uani pissara? Ja. Kingullermik immaqa oqarpugut immaqa Kajulu muffinsiliorsinnaasugut. Nå, ja, ussi puigoriluariga. Taannaqamiuna. Tassa napallakkatta. Nillorseqqaaratsigit ukua. Nå. Tassa ima oqaravit ima nassataqarniarlutit arlaannik. Ja. Taava puigorakku isumaqatigiinnikuusoq. Takujumaarparput taava muffinsiliornersi. Ilaana. Pissanganaq. Kaju qimmulaalerpaa. Nå ja. Ima oqarfigivara. Kaju, immaqa qimmulaalernagu misilikkukku misililaarsinnaavat. Taava, ja, eqqaamagakku taama oqassallunga. Taama oqarfigivara. Oj. Tipigi. Ila tipigi. Naammassivisiuk? Ullumikkut aamma takusaqartussaavugut. Nutaarsiassanik. Takusaqartussaavugut. Kalaaliaraq News. Pissanganaq suussappammi taava ilaa tassani. Ila. Ja. Utaqqiisaa una nererujussuarpoq. Nutaarsiassanik isiginnaavuta. Immaqa nutaarsiassat takoqqaarsinnaagaluarpagut taava aatsaat kingorna muffinsiliornersi isiginnaarlugu. Ila, taava muffinsiliorneq isiginnaajutaa taava muffinsitorlugu. Okay, ila. Sipaariarlugu. Sipaariarlugu. Taava massakkut Kalaaliaraq News takusaqarfigilaassavarput. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarina. Ullumikkut Amerikkarmiut nunanut allanut naalakkersuisua pillugu tusagaqalaartussaavugut, kisianni aallaqqaammut timersorneq sammisussaavarput. Tassa paatiummat angutit assammik arsartartut pissartanngorniunnerat naammassivoq. GSS Nuummeersoq pissartanngorpoq aqqanilissaanik tulleriiutiinnarlugit. Arnartai aamma taamaalipput ukioq manna, tamanna nunatsinni rekordiuvoq, tassa aatsaavissuaq taamak iliortoqarpoq. Finalemi timersoqatigiiffik Nuummut unammipput, tassanilu ajugaallutik. Bronzennapput Aqissiaq Maniitsumeersoq, taakku Nagdlunguamut unammipput, unamminerlu taanna pissanganartorujorujuuvoq, tassami aatsaat unammineq naammat Aqissiakkut qulakkeerpaat bronzennallutik. Massakkullu tassa Amerikami nunanut allanut naalakkersuisua. Antony Blinken uani sapaatip akunnerani Danmarkiliarpoq. Tassani naapissimavai Mette Frederiksen, danskit naalakkersuisuunerat, taavalu dronning Margrethe. Tassani ataatsimiinnermi peqataasimapput Pele Broberg Naleqqameersoq, taavalu Savalimmiormiut Lagtingianeersoq Jenis av Randager, taakku Københavnimi ataatsimeeqataasimapput. Tassani eqqartorsimavaat sakkutooqarneq, ilaatigullu Issittumut sillimaniarneq pillugu eqqartuisimallutik. Tassani nalilersuisimapput Amerikkarmiut, tassa danskit ajunngitsorujummik maani Issittumi iliuuseqartut. Aamma ippassaq Kangerlussuarmi tikippoq Antony Blinken. Tassa Múte Bourup Egede naalakkersuisut siulittaasuat taavalu Pele Broberg ataatsimeeqatigiartorlugit Issittoq pillugu. Tassa USA-lu Kalaallit Nunaallu suleqatigiinniarnerat taanna siuarsarniarlugu maanga tikippoq. Tassalu Kalaaliaraq Newsimi nutaarsiassat taakkuupput. Takoqqikkumaarpugut. Bye. Taqattaartunga. Uangalu. Utaqqisinnaannginnama. Takusoorpaatigut. Hau. Ila oqaratta aatsaat muffinsiliornissinni takuniarlugu. Neriniarlugu isiginnaajutigalugu. Ja. Tassa Kalaaliaraq News takusaqarfigilaareerparput. Taava muffinsilioriarassi imaattoq. Illit kaangini suna mamarinerpaarpaaviuk? Siulleq puttuppoq orange. Taanna aamma, suut aamma, Mannik sukkut, mannik sungartut aperiarlugu. Taava qaqortutaa aalalluariarlugu. Nå. Manngertippat imaluunniit. Qanoq. Imerpalunnaarpat. Ja, fasterpat. Taava sukkulattaallugu. Taava kissarsuarmik ikeriarlugu pullalertarpoq. Oo. Taannalu tassa maransimik taaneqartarpoq. Oo. Taava frugtit aggoriarlugit, appelsiinat, pærit, æblit. Naatit assigiinngitsut. Taava qamma allaanngilaq silaannaasassuaq ila maransi manngilaartoq. Taava fløde, vanilje sukkulilaarlugu, akulerullugit frugtinut, taava iliorarlugit aamma qeqqani taavalu qaavanut. Taava karamelsaucilerlugu. Aana nuakkuungajappunga. Mamarisaq. Taava naatitat assigiinngitsorpassuit atorneqarsinnaapput. Ilaana. Aamma soorlu kusassaatitut qaavanut arlaannik ilisisoqarsinnaavoq. Kisianni pærit, æblit, bananillu kajunnerusarpasipput. Ilaanni æblitiinnarneqartarpoq pærillu. Taava kisianni piumagaanni frugtit assigiinngitsuusinnaapput. Ai, qanormi maama. Uanga mamarinerpaasara. Aap. Uanga mamarinerpaasara cheesecake. Ostekage. Aamma. Immussuaq atorneqartarpoq. Tanittagaq immussuaq. Uanga mamarisorujuugakku. Taava ingammik assigiinngitsut misilinnikuuakka, lakridsisunngitsoq. Lakridsisunngitsoq misilinnikuuvoq. Cheesecake lakridsisunngitsoq. Ja. Taava qanoq imaattoqarpoq. Lakridsit sequtsikkit. Mikisuaraanngortinnikuusoq. Taakku akulerullugit iluannut. Taavalu naqqap tungaa. Aamma lakridsilerlugu. Wow. Taanna mamarinerpaavara kisianni aamma, Taava soorlu suni akullugu? Naqqa. Taakku kissiaqqat, naa. Digestive taakku nalunnassaq atortakkat. Nå. Kiks. Kisianni aamma gulerodskage mamarisorujuara. Aamma gulerodskage mamartarpoq. Aamma taanna Brugsenimi immaqa pisiassaq kage marmeladertallit flødellu. Imaattoq. Fastelavnsbolluussannguit taava fløde taava marmeladelerlugu. Mamartorujorujussuuvoq. Naa, kagineq eqqartuigaat uanga nererusueqqavara. Aamma nerinitsinni muffensiliornersi isiginnaalaarutsigit. Qaa. Hello. Ta. Panatta. Tiu, tiu, pa, cha. Ui. Muffensiliulerpugut sukkulaajaqartallit. Aallartiinnariarta. Aana punneq. Taannalu 150 grammiuvoq. Sukkut 2 deciliter akulerutissavagut. Wow. Ja, Kaju, aallaterusukkukku. Aamma mannilissavagut, aajuku mannii marluk. Ataasiakkaarlugit iliumaarpagut. Aajuku aamma qajuusat taakkulu 125 grammiupput. Aajuku alussaateeqqat marluk bagepulver, alussaateeraq affaq kanel. Taakku ukununnga akulerukkumaarpagut. Aajuna immuk aamma sukkulaaq. Pissanganaq. Aallartissaagut. Aa, ja. Pannakaasiaminngooq aamma qajuusat taaneqartarput. Tata! Ila. Assigiinngitsorpassuarnik taajorneqarsinnaagami. Nå, uanga una imaasiorukku manniit erniinnaq iliorarumaarpagut. Illit uku utaqqiisaat akulerukkusukkukkit aalallugillu. Nå. Så. Qujanaqaaq aaqqateqarama. Ja, manniit massakkut ataasiakkaarlugit ikilerpakka. Illit aallaterujuuginnassavat. Piareerpit? En, to, tre. Woohoo! Mannik time. Kajupajuk. Wee, kannaana suna? Pilaarlugu. Sådan. Ila. Give five. Massakkut uku akulerunnikuusatit qajuusat, ilaanni pannakaajusat, kanel aamma bagepulver. Aa, pannakaasiat. Pannakaajusat. Illit kuerallattaasinnaavatit, taava uanga aalassuaq taassavara. Annikitsuarannguamik kuisiinnartassaatit. Yes. Aallartippunga. Yes, massakkut immulilaaginnassaaq. Ja. Qajuusat kingulliit ikiinnartigit. Så piareerpoq massakkut sukkulaat ikisariaannanngorpagut. Illit kuerusuppigit? Una. Takanna. Tada! Wow. Uanga kuioraannassavakka. Taava illit mianersoqqeqqeqqissaarlutit. Ovnimut ikiinnarumaarpatit. Kissarsuummut. Hov. Misilikkaluaratsigu toqqaannaq kuiniarlugit, naamik, arriippallaarujussuangajakkami. Tada! Puussiaaraq. Puussiaaqqamut ikilerparput. Immaqa imatut saanerussaaq. Aammaluunniit Noah. Taava putulaassavarput. Immaqa uungaanneertariaqassooq. Ja. Putulerlu. All right. Mamarunat. Ikittunnguupput. Puussiaq iluaalaarami saannermut. Kisianni uku iluatsippagut aamma kaagiliorneq ilaannik nalunalaartarami. Nå, ovnimut ikkutsigit kissarsuummut. Ikkutissavigit? Ammassavara. Kissarsuutip kissassusaa 200 gradimiippoq. Taava massakkut cirka 16 minut kissarsuutip iluaniissapput. Nai, qalapput. Tata! Pissaagut. Inuk upaassavarput, tuniniassavarput aamma piniassaa ilaa. Sorlertoq. Uu, immaqa. Maana. Aa, Kaja. Remouladelerpiuk? Aa. Misileqqaarnianngiliuk qanoq mamaqarnersoq? Ila. Mamartorujussuuvoq remouladelernagu. Kajuliasi ila remouladilerusuttaramiuk. Remoulade mamarinermut. Una sukkulaataqarpoq. Aa, tipigii. Oh, naqqaavara. Oh, kallu. Oh, nunguppiuk. Takuuk. Nungoriikkaterpaa. Ajunngivippoq. Meeqqat takuss. Ajornanngippusi. Ja. Nuann. Tassa nittartakkakku malitassaq malillugu sanavugut. Taava kikkulluunniit aamma taamaasiorsinnaapput. Nalunanngitsuaqqanik aamma sanasoqarsinnaavoq. Muffinsit periarfissarpassuusarput, soorlu ilaannikkut ukua nalunanngitsut atorpagut sukkulaat aggorlugit akulerutiinnarpagut. Taava ilaanni banaanilerneqarsinnaapput. Naatitat aamma assigiinngitsut atorneqarsinnaasarput, soorlu paarnat. Opskriftit, malitassat, iffiornermi malitassat. Taannaakkajuttarpoq. Taanna nammineq aalajangerneqarsinnaavoq, sukkulaalissava, banaanilissava, imaluunniit naatitat assigiinngitsut. Vingummi. Vinggummiisassuit. Vinggummilerneqarsinnaappa? Taakkumaa iffiornermi vinggummiisassuit qalipaatigissut. Taakku aamma atorneqarsinnaapput. Ja. Suuppamma. Immaqami takugukkit ilisarissuakka. Ja. Kisianni imaattoq. Soorlu uagut muffinitoqqammerpugut. Unnugu taava kigutigissarluaannarumaarpugut ila sukkulaataqarami. Aamma sukkutaqareerami taava sukkulaaleqqillugu. Kisianni una sukkulaaq taartuugami. Taava sukkoqannginnerulaarpoq sukkulaap nalinginnaasuminngaanniit. Taava sukkulaaq taartoq sukkoqannginnerulaartarpoq sukkulaaq qaamanerulaartumit. Ila sukkulaaq qaqortoqarami sukkulaap nalinginnaasoq sukkulaaq taartoq. Taakku. Ja. Taava sukkulaaq taartoq atorparput. Aamma procenteqartarpoq soorlu ilaa 60, 70, 80 procent taassusaa imaluunniit. Tassa taakkuusarput ilaa qanoq annertutigisumik kakaavitaqarnersoq sukkulaalu. Taava Kaju aamma kigutigissarluartariaqassooq, ilaa qasseqarpa, qassinimmaa amerlasoortumillu sanagaluarpusi. Taava Kaju qasseqarpami taava ilaa. Oo, ja. Eqqaamatissuarput kigutigissarluassasoq. Ilaannikkut Kaju aamma imaalaartarami kigutigissarusunngilanga uffa pingaaruteqartoq kigutigut ataannaavissappata. Ja. Kisianni qujanartumik oqarfigigaangatsigit ilaa naalattarpoq. Ja. Kaju pikkorippoq aamma naalattarami. Tamatta aamma kukkusarpugut. Kaju aamma kukkusarpoq. Ja. Kisianni maammat taakku muffinsiliassi. Arlaanni aamma asuk taamaalluta ingaqqikkumaarpunga ilaa. Kaju imaassinnaavoq aamma isumassarseriasaartoq. Suliorlangatoq, suliussuugut. Kaju aamma qanoq. Nerisassanik nuannarisaqartorujuugami. Ilaa. Oi. Nå. Kisianni tassa aamma. Uaa. Hov. Eqqaaqqinnaaruttorlu inuit tamarmik kukkusinnaasut. Ilaa. Kisianni tassa ullumikkut Issittormiuaqqat naangaaliiliussoq. Aa, naangaaliivippoq. Kisianni ullumikkut aasiit sammisaq nuanni. Ja. Nutaarsiassanik takusaqalaarpugut Kalaaliaraq Newsimi. Toqqatserpunga. Suit? Issaangajattunga. Maanna muffinsitornikuunermut. Qaalappi. Aamma ilisnissaattarpisi? Aamma unnukkorsiutituliivippugut. Nerisoorpugut unnukkorsiutitoorutisuti. Upsi. Tulliani taava eqqaamajumaapput unnukkorsiutitoorutta aatsaat kaangisorluta. Ila. Ja. Immannguaq aamma ila pisoqarsinnaasarpoq. Immannguaq. Meeqqat takoqqissuugut. Bye. Bye.